Lahenlo don atum, BJP atum development pu atovar lo. Peace and development pu atovar lo. Tuliram Ronghang doctor a-grade kachepalong atovar lo, lahenlo. Karbi Anglong ke development olo pusi Tuliram Ronghang abang ke doctor aman chodengdunlo. Dak pini arni konatlo Karbi Anglong along tovar mesen kedo, school kedun atum ta lapu-an akeduk, lapu-an akesung. Lasi development olo tangho, langtha don atum. Team Karbi Anglong pen nangkevanpi atovar lo lahenlo. Karbi Anglong arat ta langphrong tha. Lake nahok ta lo Diphu pen, Diphu rongsopi pen kilometer 3 atovar lo lake. Diphu along ke flyover ta bonai thek. Sitame rong arat atum abang ke lapuson mesen atovar ta selam pidik the. Lasi ningduklo Tuliram Ronghang alangli lapuson amethang jongjung aphan ale aphan klem rong ke chokchelo. Nang-iktha, lapuson an akeduk tovar ave, ajat ave, anta Team Karbi Anglong ke development olo lapen non student atum exam apor sitame lapuson an akesung cheponanglo, arvi le kejang le dam-elo laso tovar ke. Sitame tovar ke rong ke chetang laplo pusi kaningjejelo la Team Karbi Anglong atum ke. Lasi chetherak tha Team Karbi Anglong, Tuliram Ronghang alangli chetherak nangji lake. Lapuson kaningje lapen development olo, Karbi Anglong ke 90% development pu. Konatlo 90% development ke alangli doctor grade kachodengdun labangso lapuson atovar ke non kachelat nang kosonlo. Chetherak tha Doctor Tuliram Ronghang alangli. Team Karbi Anglong atum peace and development pu pu atovar lo lake. Chelang ta konatsi peace and development kedolo Karbi Anglong. Diphu pen kilometer 3 ma kilometer 4, 5 lo pote lapuson lo. Rong along lo pote tovar masi ave. Diphu along paklar chot ke thang ale avelo. Team Karbi Anglong pen development olo pu kipu ke nahok ta development avelang. Alangtum kachipu thap chot lake. Lasi development lo, langtha. Student atum exam aruyo puthak ta lapu-an akeduk, lapu-an akesung. Keso ke-un-e atum medical chepon te kopuson lo non. Kanglit kangther apor lapuson ke ho. Lasi Team Karbi Anglong atum la development hangkong chokchelo, akam si klem nangpo, non ke alam kaningje chot ke thang ale avelo. Is langtha, bangso atum ta lapu-an jinso meme lapuson Team Karbi Anglong pen development alam kaningje kong chot, development akam nangklemkle. Langtha, atovar ta kanglit so jali jo. Nanglo, Team Karbi Anglong atum development atovar lo. Nangtum lang pame katha labangso video. Tuliram Ronghang ta chetherak nangji lapu-an ke jo. Ai, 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 ai.